heuc Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn oc. Mbuo mangc Ging-Sou yiem Lugaa Sou 18 zaang 35 yiemc lorz 43 yiemc oc. Luke chapter 18, verse 35 to 43 oc. Ninh gorngv, Yesu mingh aav lamh taux Ye^li^ko Zingh. Maaih dauh m'zing maengh nyei mienh zueiz wuov jauv-hlen tov nyanc. Haiz mienh camv jiex jauv ninh naaic gaax, Mienh zoux haaix nyungc? Mienh mbuox ninh, Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu jiex naaiv. Wuov dauh m'zing maengh mienh ziouc heuc, Ndaawitv Hungh nyei Zeiv-Fun aah! Yesu aah! Korv-lienh yie maah! Mingh ndaangc wuov deix hemx ninh, Maiv dungx ko lo maah! Mv baac ninh jaa heuc gauh mbui deix, Ndaawitv Hungh, Ndaawitv nyei Zeiv-Fun aah! Korv-lienh yie maah! Yesu ziouc dingh jienv wuov mbuox mienh dorh ninh daaih. Taux fatv deix, Yesu naaic gaax ninh, Meih oix yie tengx haaix nyungc meih? Ninh dau, Domh Gorx aah! Yie oix mangc duqv buatc. Yesu mbuox ninh, Ih zanc meih mangc duqv buatc aqv. Laaix meih sienx yie, meih nyei m'zing ziouc longx. Ninh liemh zeih haih mangc duqv buatc, ziouc gan jienv Yesu mingh, ceng jienv Tin-Hungh mingh. Zuangx mienh buatc naaiv deix sic, ninh mbuo yietc zungv ziouc ceng Tin-Hungh. Mv dauh m'zing maengh mienh nyei maengc oc, mbuo mangc taux naaiv, mbuo mangc taux ninh nyei maengc. Mbuo mangc taux, mbuo hnamv taux dongh norm ziangh hoc se seix, dongh ih zanc ziangh hoc se seix. Hnangv gorngv mbuo maaih mienh butv baengc, butv baengc mbai fai ni, butv baengc huv fai ni oc, butv m'zing maengh fai ni, butv zaux waaic fai ni, mbuo hnamv daaih gorngv, Ov, dauh mienh naaic ninh daaih benx miuc-waaic mienh. Mbuo duqv ninh ganh zoux nyei zuiz fai ni, jiex daaih nyei norm maengc ninh zoux dorngc nyei jauv fai ni, ninh zoux nyei zuiz fai ni oc, fai ninh dongh mienh fai ninh ong-taaix zoux nyei zuiz fai ni, ih zanc ninh daaih oix zuqc buangh, ninh ih zanc ninh daaih zuqc maaih butv zaux waaic, fai m'zing maengh fai oc, oix zuqc daaih maaih maengc nyei benx naaiv diev kouv yiem ninh maengc oc. Hnangv naaiv nor yiem ninh maengc dongh norm ziangh hoc, mbuo hiuv duqv gorngv ninh maengc, m'dauh jangc dorn nyei maengc gengh kouv. M'dauh m'zing maengh mienh, m'dauh m'zing maengh mienh naaiv ninh gengh kouv. Ninh maaih mienh mangc doqc ninh, ninh mv jienv oc, ninh fu ninh mv jienv. Laaix mienh, ninh laangz zong mienh buatc ninh naaic zoux mv cuotv hnyouv nyei mienh. Mienh mangc piex ninh, mangc doqc ninh, m'zing maengh mienh hnangv tengx duqv ninh mbuo, tengx duqv ninh mbuo. Hnangv nor bun mienh mv zeiz zinh bun mienh, bun taux mienh, mienh mv taaih ninh, mv taaih ninh oc. So hnangv naaiv ninh haih lorz nyanc, haih lorz hnyouv, ninh ziouc zuqv jienv lo houh lo houh, zueiz jienv ndau jauv-hlen, fai da'laatc hlen, da'laatc jauv naaiv, fai maaih haaix norm da'laatc hlo, fai haaix norm jauv hlo, ninh mbuo zueiz jienv tov nyanc. Gorngv maaih hnyouv nyei mienh, maaih zinh nyaanh wuov deix, ninh se bun deix nyaanh ninh. Gorngv maaih hnyouv nyei mienh yaac zinh nyaanh zoqc mv nangc gaux wuov deix, ninh maaih hnyouv nyanc se ninh bun deix ninh oc, bun deix ninh, bun ninh zaangc hnyouv nyanc. Hnangv naaiv nor yiem norm hnoi, ninh haiz gorngv mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu, ninh zuqc haiz mienh gorngv, Ov, maaih mienh camv nyei jiex mv diuh jauv. Maaih mienh mingh camv nyei oc, yietc guanh mienh yietc guanh mienh oc, ninh muangx haiz. Ninh hiuv duqv gorngv, ninh hiuv mauv gorngv, Ov, gorngv maaih mienh camv nyei norm hnoi jiex mv diuh jauv naaic, ninh mbuo zueiz jienv naaic tov. Nziex ninh gauh duqv deix nyaanh camv deix fai? Gauh maaih ga'naaiv nyanc, gauh maaih lai-hnaangx nyanc fai? Mienh korv-lienh ninh gauh maaih camv deix oc, gauh maaih chance deix. Fai ninh duqv haiz gorngv, Ov, maaih dauh mienh, Tin-Hungh nyei oc dorn, Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun, oix jiex mv diuh jauv. Haiz fienx gorngv, Ov, mv dauh mienh naaiv, mv dauh mienh naaiv haih tengx mienh zorc duqv baengh mbaix mienh longx, haih bun mienh nangh daic mienh, haih nangh daic mienh oc. Ninh haiz mv deix kuv fienx fai? Ninh mingh zueiz yiem naaiv jauv-hlen, ninh zuov jienv, zuov jienv oc, zuov jienv ninh duqv buangh mbuo nyei Ziouv Yesu haih tengx ninh, haih zorc ninh, haih zorc ninh baengc fai oc. Mv gunv dauh jangc dorn, mv dauh mienh naaiv, mv gunv ninh m'zing maengh mv baac ninh hnyouv ninh mangc duqv buatc mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ninh buatc, ninh mangc duqv buatc mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mienh heuc ninh zoux Naa^saa^letv nyei mienh, Yesu. Mv baac ninh heuc Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun, Tin-Hungh nyei Dorn, korv-lienh ninh. Ninh buatc, ninh zieqv duqv Ziouv Yesu zoux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Ninh taaih, ninh tongx nimc, ninh zipv nyei laengz Tin-Hungh zoux ninh nyei Ziouv, Yesu zoux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Mv zeiz hnangv deix oc, hnangv deix mienh nor, kungx gorngv Yesu se baamh mienh hnangv. Yiem Naa^saa^letv Mungv cuotv seix daaih nyei wuov dauh mienh heuc Yesu hnangv oc. Ninh gauh buatc cing daaih naaiv. Mv gunv ninh m'zing maengh mv baac ninh gauh buatc longx jiex oc, gauh buatc longx jiex. Liuz dongh norm ziangh hoc ninh zueiz jienv naaiv oc, ninh heuc Ziouv Yesu. Maaih mienh camv nyei caux jienv Ziouv Yesu yangh nyei jauv mingh, yangh jauv mingh. Maaih deix mienh maaih laangz, yiem norm laangz mienh oc, maaih mengh mienh fai ni, laangz bieiv fai ni oc, ninh mbuo dorh jienv Ziouv Yesu jiex. Weic zuqc norm ziangh hoc naaiv mbuo zaangc Diex Ziouv Yesu se maaih dauh maaih mengh nyei mienh. Mingh haaix ndau se maaih mienh gan jienv ninh camv nyei mingh oc. Beiv taux hnangv mbuo laangz nor, mbuo laangz maaih ga'kaeqv mienh fai ni, nongx zoux hlo mienh fai ni oc, mbuo nyei naaiv mbaanc wuov deix, mbuo nyei mienh gox wuov deix, maaih mengh wuov deix, ninh mbuo zipv jienv mbuo kaeqv mienh, dorh jienv ninh mbuo daaih mbuo laangz, show mbuo laangz oc. Ninh mbuo zungv oix bun mbuo mienh gorngv maaih hnangv dauh naaiv m'zing maengh mienh fai, mbuo zaux mbai mienh fai oc, maiv mengh nyei mienh fai oc, yiem naaiv ndau za'heix tov naaic, zoux bun mbuo laangz ndortv mengh dauh, ninh mbuo zungv oix oc, ninh mbuo zungv nyeiv taux deix jauv. Hnangv nor fih hnangv mbuo buatc taux naaiv, dongh Ziouv Yesu taux naaiv oc, taux jiex taux wuov dauh m'jangc dorn, wuov dauh mienh, m'zing maengh mienh naaiv, ninh mbuo haiz wuov dauh m'zing maengh mienh heuc Ziouv Yesu, tov Ziouv Yesu korv-lienh ninh, tengx ninh. Ninh mbuo haiz nyei, ninh mbuo zatv wuov dauh heuc dauh mv dungx klo, meih mv dungx heuc maah, mv dungx klo sekv-sekv nyei oc, ninh mbuo mbuox ninh. Mv baac wuov dauh m'jangc dorn, wuov dauh m'zing maengh mienh, ninh mv gunv taux, ninh mv kaeqv, ninh mv kaeqv, ninh jaa heuc, jaa heuc mbui-mbui nyei, jaa tov Tin-Hungh, bun Tin-Hungh zungv heuc gau, zungv maiv dauh mbuox, ninh ganh heuc mienh camv-camv aqv. Gauh mbui jiex, liuz Ziouv Yesu haiz daaih, ninh dingh njiec wuov, ninh lorz wuov dauh m'zing maengh mienh, ninh lorz wuov dauh m'zing maengh mienh. Liuz weic zuqc ninh heuc oc, ninh mv nyeiv yiem ninh maengc, ninh mv nyeiv, ninh mv muangx mienh, ninh mv muangx mienh heuc ninh sekv njiec, ninh mv muangx mienh gorngv haaix nyungc, weic zuqc ninh hnyouv ninh hiuv duqv gorngv duqv nyungc, ninh hnyouv ninh hiuv duqv gorngv duqv nyungc, ninh oix mangc duqv buatc. Ninh hiuv duqv gorngv nduqc dauh hnangv, maaih nduqc dauh hnangv, mbuo nyei Ziouv Yesu haih bun ninh m'zing haih nzang daaih, bun ninh m'zing haih mangc duqv buatc. Liuz ninh mv bun nor gaax haih piatv yiem ninh maengc, mv bun nor gaax haih piatv yiem ninh nyei, yiem ninh maengc, bun ninh haih mangc duqv buatc naaiv. Mv gunv oc, mv gunv mienh hnangv haaix nor, mv baac ninh heuc Ziouv Yesu daaih. Hnangv nor Ziouv Yesu haiz nor ninh dingh njiec wuov oc, dingh njiec wuov. Ziouv Yesu naaic taux ninh, Gorx aah, meih oix yie tengx meih haaix nyungc oc? Mv baac mbuo zungv hiuv duqv gorngv mbuo Zaangc Diex naaiv nyungc-nyungc ninh hiuv nzengc aqv. Mv baac zoux hnyouv mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu, ninh zoux hnyouv heuc naaic wuov dauh m'jangc dorn, naaic wuov dauh m'zing maengh mienh, oix ninh tov mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu hiuv, oix ninh gorngv cuotv daaih zoux hnyouv oc, oix ninh gorngv cuotv zoux hnyouv. Naaiv bun cing mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo nyei maengc, ninh nyei maengc fih hnangv nyei. Maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo maaih mbuo nyei, ninh mau nyei dorngx. Wuov dauh m'zing maengh mienh se ninh mau nyei dorngx se ninh m'zing maengh ninh mangc mv duqv buatc, zoux bun ninh nyei maengc mv benx, mv haih lorz nyanc, mv haih lorz hopv oc. Mbuo mienh mangc doqc, mangc piex, mangc zaanc ninh oc, maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv, benx zoux mv cuotv nyei mienh. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Maaih norm dorngx mbuo zoux bun mbuo nyei, zoux bun mbuo mau yiem mbuo nyei maengc naaiv. Mbuo nyei maaih mbuo nyei i norm m'zing, mbuo maaih mbuo i norm m'normh, mbuo maaih mbuo i jieqv zaux, i jieqv buoz yiem longx nyei. Mv baac maaih norm baav dorngx yiem mbuo nyei maengc, dongh zoux bun mbuo mv puix Tin-Hungh, zoux bun mbuo nyei maengc mv horpc Tin-Hungh, zoux bun mbuo mau yiem Tin-Hungh, zoux bun mbuo nyeiv yiem Tin-Hungh, zoux bun mbuo nyeiv yiem Tin-Hungh. Mv baac mbuo mangc taux mv yiemc Ging-Sou, bun mbuo duqv hiuv mbuo nyei maengc, dongh norm hnoi mbuo lorz Ziouv Tin-Hungh, dongh norm hnoi Ziouv Tin-Hungh caux jienv mbuo yiem jienv mbuo ga'hlen, yiem jienv mbuo nyei maengc nyei, mbuo maiv dungx bungx piatv. Mbuo zuqc tov mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dongh mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo oix duqv nyei, dongh mbuo nyei maengc mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo zuqc gorngv cuotv daaih tov mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz gorngv dongh hnamv an jienv mbuo nyei hnyouv hnangv, mbuo mv gorngv cuotv, mv zeiz. Mbuo zuqc gorngv cuotv. Mbuo zuqc daux gaux tov ninh, mbuo zuqc gorngv cuotv daaih. Mbuo mv zuqc gorngv hope hnangv oc, hnamv daaih hnangv, hopefully hnangv oc, mbuo mv zuqc hnangv nor. Mbuo gengh zuqc gorngv zuqc tov. Hnangv gorngv mbuo mv daux gaux tov Tin-Hungh, mbuo mv tov Tin-Hungh, mbuo gorngv, Ov, yie buonv gauh haa gorx oc, zanc nor tiv kuv nyanc ndie hnangv. Bun yie longx se oc, Tin-Hungh bun yie longx oc. Hnangv nor hnangv, mbuo hnyouv mbuo nor hnamv hnangv. Mbuo mv daux gaux tov, Tin-Hungh haih tengx mbuo. Tin-Hungh haih tengx mbuo, haih zorc mbuo nyei baengc. Mbuo longc gong fai? Mbuo mingh mbuo longc gong gauh longx deix fai oc? Mbuo bun mbuo gong-ziouv gauh bieqc hnyouv deix mbuo fai? Mbuo yaac zuqc tov Tin-Hungh, mbuo zuqc gorngv cuotv daaih tov Tin-Hungh. Mbuo qiemx zuqc mbuo nyei hmuangv-doic fai qiemx zuqc Tin-Hungh tengx mbuo biauv mienh fai, mbuo hmuangv-doic fai, mbuo nyei jaa fai, mbuo qiemx zuqc haaix dorngx, mbuo gengh yaac zuqc gorngv cuotv daaih. Mv dungx an jienv mbuo hnyouv, an jienv gorngv, hopefully, mbuo gengh oix duqv hnangv nor fai, oix duqv hnangv nor hnangv, mbuo mv gorngv cuotv, mbuo mv tov Tin-Hungh, mbuo mv haih duqv. Hnangv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo, mbuo hnamv ninh mbuo dauh dauh mbuo hnamv ninh feix hnangv. Mbuo maaih nyei, mbuo zoux gong nyei, mbuo zoux daaih nyei nyaanh, mbuo mv duqv zoux sou ndongc ninh mbuo, mbuo zungv zoux nyaanh mbuo zungv gauh zoqc ninh mbuo. Mv baac mbuo longc qaqv zoux gong. Gorngv ninh mbuo qiemx zuqc ninh mbuo tov mbuo, mbuo maaih camv maaih zoqc mbuo yaac tengx ninh mbuo. Mv baac gorngv ninh mbuo mv tov mbuo, mbuo daaih zanc mbuo nyei hnyouv gorngv, ov, ninh mbuo mv gaengh qiemx zuqc, mbuo daaih mv tengx ninh mbuo, mbuo daaih mv tengx ninh mbuo mi'aqv. Mbuo yaac fih hnangv nyei mbuo nyei maengc tengx, mbuo zuqc tov mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo norm-norm ziangh hoc mbuo zuqc tov mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo mv tov ninh, dongh ninh jiex jauv ziangh hoc, mbuo haih piatv mingh, mbuo mv haih duqv zipv ninh daaih tengx nyei mbuo nyei maengc oc. Mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo qiemx zuqc nyungc, mbuo qiemx zuqc nyungc oc, yiem Ziouv Tin-Hungh. Mbuo qiemx zuqc ninh bun nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei maengc, zaah mangc gaax mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mbuo qiemx zuqc nyungc, mbuo oix Tin-Hungh tengx mbuo nyungc. Hnangv nor mbuo maiv dungx nyaiv. Maaih ziangh hoc mbuo gorngv mbuo haiz voice oc, mbuo gorngv mbuo, mv puix duqv fai? Mv zuqc lorqc, mv zuqc gorngv lorqc, mv zuqc tov Tin-Hungh lorqc, mv zuqc daux gaux Tin-Hungh lorqc, mv zuqc ninh hiuv nyei nor. Mbuo haiz mv deix waac deix yiem mbuo ganh nyei dorngx-famv, daaih mbuox mbuo mv dungx tov, mv dungx gorngv. Hnangv naaiv nor mbuo mv dungx muangx mv deix waac oc, mbuo mv muangx mv deix voice yiem mbuo nyei hnyouv naaiv daaih baeng mbuo. Mbuo mv oix tov mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zuqc hnangv dauh m'zing maengh mienh nor, mbuo zuqc maaih sienx fim yiem mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yiem mbuo Ziouv Yesu. Bun mbuo zuqc maaih sienx fim yiem ninh. Mbuo zuqc sienx ninh, mbuo zuqc kaux ninh, gorngv ninh haih tengx duqv mbuo. Gorngv mbuo mingh tov ninh, mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mbuo tov ninh, bun cing gorngv mbuo sienx ninh, mbuo kaux ninh, ninh zoux mbuo nyei Ziouv, ninh haih tengx duqv mbuo. Mbuo se dangh mingh tov ninh, mbuo se dangh daux gaux tov ninh tengx mbuo nyei maengc oc. Tin-Hungh hnamv mbuo zoux domh mienh nyei mienh nor, mbuo bun oix tengx mbuo fu'jueiv. Ninh yaac zoux mbuo domh mienh, ninh yaac zoux mbuo Tin-Hungh, ninh yaac zoux mbuo nyei Ziouv. Ninh yaac zuov jienv mbuo tov nyei waac, daux gaux nyei waac. Ninh yaac dorh mbuo nyei maengc cuotv daaih yiem hmuangx nyei dorngx. Ninh yaac dorh mbuo nyei maengc cuotv daaih dongh mbuo maaih ga'naanh yiem mbuo nyei maengc nyei dorngx. Ninh yaac dorh mbuo nyei maengc cuotv daaih dongh mbuo maaih kouv haic yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei hmuangx-doic. Ninh yaac dorh mbuo cuotv daaih bun mbuo yiem longx nyei njien-youh nyei dorngx, njien-youh nyei dorngx. Tin-Hungh ninh oix bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc ninh, mbuo qiemx zuqc ninh, mbuo zuqc tov ninh. Ni mbuo ni oc, meih mbuo ni, mbuo gengh sienx hnangv dauh m'zing maengh mienh, dauh m'zing maengh dauh m'jangc dorn naaiv, gengh sienx Tin-Hungh hnangv ninh nyei fai? Mbuo gengh sienx Tin-Hungh tengx duqv mbuo nyei fai? Hnangv ninh nyei fai? Mbuo gengh baeng jienv mbuo norm muangx jienv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu nyei fai? Hnangv dauh m'zing maengh mienh naaiv, ninh bungx, ninh baeng ninh normh, ninh m'zing mangc mv buatc fai? Ninh baeng ninh normh muangx jienv Ziouv Yesu. Ziouv Yesu jiex haaix norm dorngx, jiex haaix diuh jauv, ninh mingh wuov zuov jienv. Mbuo mv baac baeng mbuo normh daaih muangx jienv Ziouv Yesu fai? Dongh ninh heuc mbuo, ninh oix tengx mbuo, mbuo za'gengh mingh tov ninh fai? Mbuo mingh lorz ninh fai? Mbuo mingh nitv ninh fai oc? Mbuo zuqc tov oc. Gorngv mbuo mv tov, mbuo ganh bungx piatv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo bungx piatv, mbuo bungx ndortv, Tin-Hungh zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv duqv Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv duqv njien-youh yiem mbuo nyei maengc. Gorngv mbuo mv bungx mbuo norm muangx jienv, mbuo zanc-zanc tov jienv, mbuo zanc-zanc tov, mbuo mv zanc heuc mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo ganh ndortv hnangv, mbuo ganh mv duqv hnangv. Mbuo duqv nyei, ganh mv duqv hnangv, weic zuqc mbuo mv tov Tin-Hungh, weic zuqc mbuo mv tov ninh, weic zuqc mbuo mv tov ninh, weic zuqc laaix zuqc mbuo nyaiv fai ni, mbuo zoux dorngc liuz mbuo nyaiv fai ni, mbuo haiz mbuo mv puix duqv fai ni oc, mbuo nyaiv fai ni, laaix mbuo nyaiv jauv, dongh mbuo mv horpc zuqc nyaiv ziangh hoc mbuo mingh nyaiv oc. Dongh mbuo horpc zuqc nyaiv ziangh hoc mbuo yaac mv nyaiv oc. Dongh norm dorngx daaih mbuo oc, zoux bun mbuo piatv Tin-Hungh, zoux bun mbuo piatv ninh nyei hnamv oc, zoux bun mbuo piatv ninh nyei fuqv, zoux bun mbuo piatv ninh nyei mercy, mangc gaax gorngv ninh korv-lienh nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Ninh njiec naaiv daaih, ninh hnamv mbuo. Ninh njiec naaiv daaih, ninh oix tengx mbuo. Ninh njiec naaiv daaih, ninh yaac bun mbuo nyei maengc duqv gauh longx jiex, jiex daaih nyei maengc. Mv gunv mbuo nyei buonv-sin, mbuo nyei maengc, mbuo hmuangv doic, mbuo maaih haaix nyungc buangh zuqc nyungc, qiemx zuqc nyungc, mbuo mv zuqc nyei Tin-Hungh. Mbuo heuc ninh tengx mbuo, mbuo heuc ninh tengx mbuo, mbuo daux gaux tov ninh tengx mbuo yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maiv dungx bungx ndortv norm dorngx yiem mbuo nyei maengc. Ih zanc mbuo nyei maengc, mbuo norm-norm leiz-baaix mbuo daaih naaiv zoux leiz-baaix, mbuo se hnangv Tin-Hungh jiex mbuo nyei jauv nor, jiex yiem mbuo nyei maengc nor, yiem mbuo nyei maengc oc. Longc norm ziangh hoc naaiv, Ziouv Yesu za'jiex jauv jiex dauh m'zing maengh mienh nyei maengc. Ih zanc naaiv Tin-Hungh yiem jienv mbuo nyei maengc, mbuo baaix jienv ninh, mbuo zaangc jienv ninh, mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Nor mbuo yaac mv dungx bungx piatv mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo zuqc tov mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, tengx mbuo qiemx zuqc nyei nyungc. Ih hnoi gorngv nyei ndongc naaiv hnangv oc. Mbuo oc, mbuo zuqc heuc mbuo Tin-Hungh ndoqc Dorn tengx mbuo yiem mbuo nyei maengc. Maaih ziangh hoc, maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc mau, buangh zuqc maiv lamh kaux, mv baac mbuo zuqc baeng jienv mbuo m'normh, mbuo zuqc nitv jienv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mbuo zuqc mingh lorz jienv ninh mingh. Mv gunv mbuo nyei maengc maaih kouv maaih mau, maaih ziangh hoc mbuo haiz mbuo nyei maengc haiz mbuo zoux daaih mv puix Tin-Hungh fai mv horpc Tin-Hungh fai, weic mbuo nyei haiz gorngv ov, mbuo baamh mienh gorngv ov, weic mbuo nyei zuiz fai mbuo ganh horpc zuqc duqv oc. We deserve what we deserve oc. What's happening in our life oc. Mbuo buangh zuqc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc naaiv se puix zuqc mbuo duqv, weic zuqc mbuo ganh mv zeiz. Maaih ziangh hoc weic zuqc mbuo yiem mbuo deic-bung hlo daaih, yiem ziangh hoc siangx deic-bung hlo daaih, gorngv mbuo zungv hnamv taux, ov, naaiv maaih deix baav mbuo nyei, mbuo zoux daaih jiex daaih nyei wuov norm maengc fai ni, haih bieqc taux mbuo nyei hnyouv gorngv mbuo zoux daaih maaih zuiz fai ni, jiex mbuo norm maengc, norm maengc daaih mv benx, mbuo nyei maengc daaih mv benx oc. Mv deix jauv naaiv daaih la'nyauv taux mbuo. Zeiz nyei, dongh maiv dauh hnangv deix mv dauh m'zing maengh mienh naaiv, maaih ninh laangz mienh heuc ninh mv dungx klo, mv dungx lorz Tin-Hungh, mv dungx heuc Tin-Hungh tengx ninh oc. Mbuo baac maaih norm voice, mv norm voice yiem mbuo nyei hnyouv, mv norm voice yiem mbuo nqorngv-famv, heuc mbuo mv puix duqv Tin-Hungh, mv lorz Tin-Hungh nyei Tin-Hungh oc. Mbuo mv dungx muangx mbuo norm voice daaih discourage mbuo oc, daaih baeng mbuo, daaih zoux mbuo ndortv hnyouv, daaih zoux mbuo mv oix lorz Tin-Hungh, tov Tin-Hungh naaiv. Mbuo mv dungx oc. Tin-Hungh ninh zeix ziangx tin-dorngh, tin-dorngh nyei lamz nyei fuqv oc, daaih bun mbuo, mbuo tov ninh. Gorngv ninh mv oix bun fuqv mbuo, ninh mv oix ceix fuqv bun mbuo, ninh mv zeix ziangx tin-dorngh, tin-dorngh nyei lamz oc, nyei fuqv mbuo, bun mbuo. Ninh zeix ziangx, mbuo zuqc tov, mbuo zuqc duqv, naaic weic zuqc ninh zeix tongx mbuo. Naaic se bun nyei. Mbuo mv tov, mbuo mv duqv yiem jienv naaic, ninh zeix, ninh zoux daaih maiv hiuv mueiz oc, maiv hiuv leiz. Nor mbuo zuqc tov yiem mbuo maengc. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei za'eix, nyungc-nyungc yiem mbuo hmuangv doic nyei, mbuo qiemx nyei, mbuo zuqc tov oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc.